Mipum Khudingmak Nongmadi Sigadaba Ngaktani, Russia Matam Amada Hekta, nuclear war Chathagani, Putin. Aikoi Mio Basi Nongmadi, Soidana Sigadaba Ngaktani, Maramaduna, nuclear war Soknaba, Sem Saduna Laihaina, Russiagi President Vladimir Putin Pongdokray. Ukraine the Russia Chathariba Lanasi the Malem Giata Topa, Laivaxina, could Tinjin Batoklabadi, Malem Giahum Subalanjao, Tokpo Yabagi, Akiba Laihaina Russia sexual warol P. Putin na haikibada nuclear thokaloi haiba tarabadi malem yata yatopa laivaksing na Ukraine ga songnariba lana sida kut thingjin bagi thawong sing lepkadabani haiba wafam khanghalle handaki matam khara asida Russian state media na phongdokibada malem gi ahum suba lanjau thokpa yabagi phibam asi wangna lei Russia gi television channel kaya manasu malem gi ahum suba lanjau thokpa yana lei haina phongdoktuna leikhravani masigi damakta Russian citizen singna sem saduna leigadavani Maramdi Laivaki the Maktawai Tadok Haibasi, Hingna Sargada Kai Haiba, Wapum Lady Vane. Sadly Basayola Sigi Angan Basarukta, Russiagi Foreign Minister Sergei Lavrovna, Chechen Warol. Piraduna Haikibada, Malim Yahum Subalanjau Tokpa Yabagi Akiba Lady Basi, Hakshin Logadavane. Masida Ikoina, Kom Tokogi Wapum Leroy, Russiagi Oinade, Moscow Balangi Jahas Lupkraba Matung Tarakbada, Malim Yahum Subalanjawasi, Haurabani Haina, Russian State TV na Pongdokravane. Moscow ba jahasadu mamai saglakpadagi amangata thoktuna lupkhibani haide adubu Ukraine de Russia gi maruoba langi jahasadu Neptune missile sisinaraga kaptuna thugaikibani haide jahas Moscow ba lupkhriba matung de malem asida ahum suba lanjau hanana haure haiba yare hauji aikoina Ukraine NATO gi infrastructure gi mayokta lanthengnare Russia gi president Vladimir Putin de Ukraine da songnariba lanasida midai ba ki khut changhandana ba Kangan Kibaga Lorina could Tinjilak Patoklavade, Mikupta Yam Tuna Pakum Piragani Haibagi, Chexil Warol. Russia Laivakasida, Malemgi Kanagumba Mio Yamatana, Napal Tobangam Loida Bakusukulai Sing Lay, Heidi Bakusukulai Sing a say, I coin a darker labor matam the Sizinagane, Ukraine gi allies sing Nasu, Kusukulai supply Tobogito Wong Sing Hena, Kankalak Lay, Western gi official singna, Heidi Bana, Russia Ukraine Nongpok Tangbalam gi Sarukta, Lange, Propaganda Kayama Sandoktuna Lakle. Russia na Donbass region sees tawna bagi damag achaubo offensive ama launch tawkhre hauki bachayol da Russia gi maikai dagi de Donbass region da maruoibo offensive chatharaga loishilaba matungda asoi angam yaudana hankibagi tangai fadaba leiribane Ukraine gi resistance piribasi mayokna na bohonavada Russia gi forcing da khudong chadaba mayokna halle haire Russia gi mayokta Ukraine na land soknavada NATO na support tawnaba sem saduna lay Stoltenberg Russia gi mayokta Ukraine lan soknavada NATO na support tawna bagi damak sem saduna lay haina NATO gi chief Jens Stoltenberg na phongdokre Brussels ta pangthok pa youth ki summit amada warol piraduna Stoltenberg na haikibada NATO gi alliance na Ukraine bu Russia gi mayokta chahi kaya chupna lantheng na rakpada mateng pangna bagi damak sem saduna lay Ukraine da mateng pangliba lan gi kusukulai sing adu gi manungda western gi oina khwaidagi Nauba kusukulai amade Soviet iragi ariba amadi anoba matamgi kusukulai sing lepa laitana mateng panglivane aikoina chahi kaya gi sanglaba matamgi lantheng narakpa matamda mateng pangnabagi damak sem saduna lay Russia amadi Ukraine gi marakta soknariba lanasi tapna tapna soknagadaba lan ama oigane United Nations ki Secretary General Antonio Guterres na Ukraine da thungduna President Volodymyr Zelensky ga unakhrabane UN gi head asina Foreign Minister Damitro Kulavaga su unaduna capital kipki wangmada laiba mafam takthokaba jaga amada su chatkadauri haire chatliba chayola sigi angan basarukta Antonio Guterres na Russia gi president Vladimir Putin ga Moscow da unakhibane makhoi ani na unakiba duda langoi chansenduna laiba Mariupol city gi Avokastal steel complex dagi evacuation tawnabagi matang da su khana naina ki haire marak asida Russia gi khathangba city Kherson da laiba television tower amagi manak nakna ahuba pokhai makhol taba phangkhe Ukrainian amadi Russian news organization na report tawkiba wafam amada ahuba pokhai makhol kaya ama taba phangki haire marak asida Russia ga bandi sindokna bagi saruk oina Ukraine gi civilian taraga nithoi amadi lanmi kontraga humdoibu Ukraine na taram na okre Russia na Ukraine gi officer taraga humdoi yawba Ukraine gi lanmi kontraga humdoi bandi sing sinabagi saruk ama oina thadorkhibani haina Ukraine gi deputy prime minister Irina Besuk na phongdokhi adubu Russia gi lanmi masing kaya Ukraine na thadokibage haibadudi Ukraine na pankhidre marak asida US ki president Joe Biden na Ukraine na $1 billion kontraga humdoi gi senpham mateng pinanaba Congress ta hanglagani haire masi US na Ukraine da songnariba lan asida mateng pibagi chang asi hengatlabane
US na Ukraine da mateng pigadoriba dollar billion kunthra ki senfam asigi manungda dollar billion kun langi khusu khulai amadi masak mathum singne aduga dollar million 8.5 ki senfam na direct oina economy gi mateng pigadabani haire Russia gi force na occupy torba Kherson da pro Ukraine rally stern grenade amadi tear gas kaptuna thugai khrei Russian force na occupy torba Kherson city da pro Ukrainian gi rally ama pangthokibada stern grenade amadi tear gas kaptuna tankhai khrei haina official source amana phongdok le Ukraine gi prosecutor general na phongdokibada Russia na kha thangba Ukraine gi region aduda makhoi gi khulai hena chetsinaba honare local authorities singi maikai dagi phongdokibadana Russia na laibak pokpo numita Kherson city gi mayor appoint tawkhrei Russia gi lanmi singna regional capital singda lariba administration headquarters paisin khraba matung tarakpada thawong adu satharkhibani haire February 13 da Russia na Ukraine da landasin khraba matung tarakpada masi hanbo oina achauba urban center ama seize tawba haibasu oire residents sing khara amana de Kherson da anti occupation gi rally pangthok le loina city gi center da miyam punduna leire Ukraine gi maiki gi hairibana Russia na machet takhraba region adu da referendum ama pangthoknaba thorang tawkhre Ukraine gi nongpok thangba region da chathakiba matau adugumna referendum pangthoknaba thorang chathari Kherson city gi freedom square da santi oina pro Ukrainian rally pangthokiba sida Russian armed forces ki civilian sing na tiar gas amadi stun grenade na singba civilian population gi mayok ta kaptu na tankhai ki haina Ukraine gi prosecutor general office ki maikei dagi pi ki ba statement amana hongdok le haujik incident adu ki matangda thijin humjin bagi thabak chathaba hokhrei miyoi marina sokapan nangle Russia gi maikei dagi de incident adu ki matangda khudaki oina comment pirakhi de laibak pokpo numitta defense ministry gi maikei dagi hairibana Kherson region bu bapung phana control tawre hairiba mafam asi strategical gi oina su yamna maru oiba mafam amani Kherson city gi mafam asi Russia na annex tawkhraba Crimea peninsula amadi Russia na sogatpa Ukraine gi nongpok thangba separatist ki area ga samna pham oire regional governor Hanadi Langutana laibak pokpa numitta phongdoki ba wafam amada Russian forces na occupy tawrkiba sina Kherson city asi thadokuna satpana tana atai atopa option leitre adubu mahak mafam kadai da satkadabano haibadudi mayek sengna phongdokhi de Kherson city dagi masing yamlaba miyoi kaya na Ukraine na control tawraba territory da chensin kre haiba local authority na phongdok le haujik lamda maduda mai amadi chana thaknabada sizinariba ising phangdabagi awaba mayoknare social media da share tawrki bo wafam ama miyamna squad da punduna leirambadagi tiar gas kapsilakpadagi lanjenarakpagi saktam adu udkhi haire mafam aduda maikhu chawna karakpagi saktam su ukhi haire Aroibada tabiriba pumnamakpu thagatjari